Khulumbaikha. Puila swkangno ang o sarik salkwchang jorao o Sumli hati, Sumli hati o chwng kisa achuklaikha. Just kisa chwng bwskangni phainai December talni 21 tarikho chini agini haino bisi brum brumni hai chwng 1432 Tring o bisi kwtalno chwng palainani thangwi tongo. Tai abono twino chwng tini oro achuklaimani kisa kokchap panda. Tai o pandao phai manjak phaikha chini social activist o elakani no belai khe Omor Chakra sal kwdwkma romwi ha dophani samungo tei bibinno samajik kajkormo o bo tangwi tongo, gwdalwi tongo. Ani yagra achukjak borom gwnang Tapos Debbarma, hwnkhe social activist chini o amchaini no bo bahaino borokni uddokta baino chwng aswk bosor taklai bai 21st years, prai 21 bosor chwng proti bosor bisi brum brum chwng palai phaio borokni uddoge. Abo wngkha chini social activist khoroksa tei bo rwng phwrwngnai chini takhuk borom gwnang Prabhat Debbarma. Bini gana o tongo chini Twisa Mungkwrwi VC ni chairperson borom gwnang Sukumar Debbarma. Ayang tongo social activist o elakani no kwbangma jorao ha dophani tei o chini kwbangma je chini culture no twi je samung tang phaikini involve wngwi phaijak chini takhuk borom gwnang Suren Debbarma. Yang jotono chini borom gwnang tongo, obo jotono elakani. Hwnkhe kok wngkha chwng oro bo duita VC, duita VC, Purbo Chandpur VC tai Twisa Mungkwrwi VC, tai oro o club Sumili hati o kaisa club tongo. O club kaisa hwnkhe tei kaisa hwnkhe bazar committee. O je Sunai Bazar Sumli hatini committee chwng oro chaita, prai chaita songgothon hai. Obo chwng combine khlainai o phainai bwskangni 1432 Tring bisi kwtal chwng palainani bagwi tini kokchap panda achuklaikha. Chwng proti bosorni haino taklai khlainani bagwi chwng khub bwkhao ui ui khlaino chwng o samungno tanglainani bagwi chwng bwskango agwi phaijak. Karon chwng agini haino taklai bo kainai. Aboni bagwi ang kok kisa kwchana muchungma hwnkhe ang khoroksa o Sumli hati je khane tongo omo wngkha Moddo, Purbo Chandpur VC. O Purbo Chandpur VC ni khoroksa ang tabuk vice chairman hisabe ang kok sai tongo. Hwnkhe ang appeal khlaina muchungo ani o amchaini jotto okra chakra, sak chalai takhuk bukhuk bebakno no, karon Tring obo kaisa chini Tiprasa dophani bagwi belai khe nangkukma kaisa ter. O ter no palaina thang tini chini kwbangma chini kaham preparation nango. Tai o kaham preparation nathani intellectual moholni eba kwbangma okra chakrani uansuk kaham, borokni uansukmungrok chwng nango, boni bagwi achuklaio. Hwnkhe ang appeal khaina muchungma khe mo, chwng jeto tong kwchang amchaio ma narwklainai, oro keboni ma, keboni babu, keboni bwsa, keboni takhuk, omtwi chwng jotono bazar kaisani borok. Hwnkhe aboni bagwi chwng jate o Tring bisi kwtal palai tini o mungsa bada bigno wngya twi chwng abo elakarni joto takhuk bukhukrokno, chini lukurokno chwng chini o songgothonni torof theke bazar committee, duita VC tai club ni pokho theke chwng belai khe bwkha bai chwng koimung tei kobongmung narwgo, jate chini shanti shringkhola bai be naithok khe chwng o Tring bisi kwtalno palai manani bagwi. Hwnkhe bo employee o sebo khlai tongo, bini khuktwi chwng kisa tabuk kok khnalaiano ang bono jora yapharwi. O saltwi lwk jora hambai yapharo. Tamni hinba nokni nangkukmani jora chwngno yapharmani bagwi, aboni bagwi nono belai hambai. Hinkhe ansai swkang chini pandano twidulnai Tini no press meet pandano twijulnai chini borom gwnang Samendra Debbarma, chini Purbo Chandpur Village Committee ni present Vice Chairman, nong bwskango brief tei chini o bwskangni tring bisi kwtal no yachakmano twi saka. Tabuk kisa ang bo chini oro media ni bising twi highlight eba khe briefly ang kisa sawano. Jotono chini o jagani local ni joto social activist rokno hambai yapharo. Chwng tini obo hai khe thangnai bisini yagulo kwbangma sal dwgwi taklai bisio chini o bisi kwtal yachakma pandao chwng obo hai khe teisa gathering wngmani bagwi chwng tini press meet khlainani bagwi, aboni bagwi jotono hambai yapharo, joto respected chini adong rokno. Hwnkhe chini vice chairman nongni bwskango thaching saka, tabuk bai chwng 21 years eba khe 21 bosor chwng chini o amchaio kotor chikon obo hai khe tring bisi kwtal Tripura bisino chwng yachaklai phaio. Hwnkhe taklai bo obo hai khe chwng combine oro chini Sumili hati o kaisa club tongo, yacht club, club ni bumung hwnkhe tai Bazar Sumili Hati Development Committee, tai chini oro duita village committee, kaisa hwnkhe yang chini saka tongo Puphasing, chini Twisa Mugri bisi, tei kaisa hwnkhe chini local, jehetu chini Purbo Chandpur bisi. O bazar hwnkhe chini Purbo Chandpur bisini bisingono kwlaio. Hwnkhe chwng obo bisi brum brum no obo hai khe chwng combine khai eba khe thansa khai chwng chini tring bisi kwtalno chwng yachaklai phaio. Hwnkhe taklai bo chwng obo hai kheno chini Tripura bisi kwtal 1432 abono yachakma panda chwng chini o Sumli hatini noklao chwng songchanai. Hwnkhe a pandao chini o amchaini aboni logi logi chini Tripura hasteni joto takhuk bukhuk chwngno chwng bai baksa chini o bisi kwtal yachakma pandao phaiwi manjak phainani bagwi chwng chini o Tring Celebration Committee ni wngwi norokno koio tai tamo hwnai tamo hwnwi chwng appeal khlaio. Hwnkhe tei kaisa kok obono sana muchungo, chini bororok bisi kwtal yachakma panda phangthu, kuno kaisa obo hai orchestra rok phano wngthu, aro rogo kwbangma obo hai khe nwnglai chalai walaima bulaima toklaima rok chwng nukjago. Hwnkhe abo chini society o belai khe bad effect, belai hamya. Recently chini oro, chini o amchai rok kwbangma Durga Puja phuru rogo, kwbangma Kali Puja phuru rogo obo hai khe chini yang entire chini sodor elaka o, specially yang besibak obo hai ghotona wngkugo. Hwnkhe amoni bagwi nai ang koinani muchungo, appeal khlainani muchungo chini jara sikla tongnai rokno, bongni siklani phan, bongni yang ni jeta energetic, bongni je iconic power no borok obo hai khe chini society ni samungo, chini hoda dophani samungo, chini hoda dophano, chini hoda dophani hukumuno, mukumuno, laibumano chwng bahai khe preserve khainai, abono bahai khe save khainai, obo hai samung rogo borokno agok phainani bagwi ang koio. Tini chini Tring committee ni wngwi tai joto intellectual borok chwngno tamo hwnai physically, mentally, financially chwngno chini o bisi kwtal yachakma pandani bagwi, chubanani bagwi borokno bwskango agok phainani bagwi ang Tring committee ni wngwi chini amchaini plus like minded bororok chini amchaini bade bo phatar hao ba phatar jagani chwngno chubana muchung tongkha khe borok chwngno sponsor khaimano, chwng bongni sponsor no chwng welcome khainai. Obono ani kwchangmung taklai bisi kwtal yachakma pandao jahate kunu bisingkhola ba discipline break wngya twi khe chwng peacefully, smoothly chini pandano chwng yachaklai manani twi khe jotoni thani no ani appeal tai kobong. Hambai. Thangnai bosorogo to kwchangma jorani tei kwrwi rokno chubachu khaimano nukha, komol rok tei kwbangma norok chubama nukha. Taklai nokni muitu tamo tongnai, bwtwi nokni chubamung bahai wngnai? Chubamung to chwng emne tini full and final wngnai. Tabuk chini executive body rok chini o press meet paimani yagulo chini final meeting tongo, aro no chwng decision khlainai khe. Borom gwnang Twisa Mungkwrwini, Twisa Mungkwrwi village ni chairman Sukumar Debbarma, kok thaisa thainwi sawani ang jora. Belai hambai, tini chini o media ni bisingtwi obono tini ang ani koimung tongnai. Chwng to proti bosor no obo hai khe chini o amchaio chwng tring palailai phaio, taklai bai prai 21 bosor running wngwi tongo. Oboni bagwi mono ani koimung nai joto amchaini chini takhuk tei bukhuksong khatung khajani bisingtwi se hamjaklaimani bisingtwi kaisa tei kaisa chubalaimani bisingtwi chini jeno o tring no chwng kaham don bising palai manani. Obono jeno chwng saimano je dopha je jati hamjaklaimani kwrwi bo kuthuk kaimaya, kwthalaimani kwrwi bo kuthuk kaimaya. Oboni bagwino chwng joto hamjaklaimani, kwthalaimani bisingtwi chini o tring no jai jai khai chini o amchaini je tring palaimungno chwng jai jai khai jeno chari manani bagwi joto borokno sikla, okra, bebak employee bebakno agwi phainani bagwi ang koimung narwgo. Aswkno hambai. Kwrakuk sal kwdwkma romwi ha dophani samung bai kwrwngwi samung tang phaijak borom gwnang Tapos Debbarma, chini bwskango o bisi kwtalno twiwi briefly kisisa kok bono kok kwcharmung ta. Kwcharmung public ni thani. Lukuni bwkhago abo ang jora yapharo je sarani bagwi. Hambai. Tini bo haino hai chwng Tripura bisi terno twi palaina thang tongo. Bisi rachi brwi thamchinwi Tripura bisi. O Tripura hasteo belai kotor laibuma. Chwng abo uansuk naikai aswk bwkha chikon khenekai uansugwi chukya. Tripura hasteno nahai naikhe o ha yaphang yarwng bai bedek bupra bai saharwi kotorma. A laibumano jodi chwng tabuk ni simi sinani bagwi khlai laiya khai, in future o abo kuar kotor wngwi manya. Boni bagwi ang ekta kaisa kokno sana naio, taklai bisi rachibrwi thamchini khlaio Tripura bisini terni omor. Taklai bai khe o Sumuli hati o chwng o terno palaimani bisi 21. Asa khaio taklai kaham khai palaijaknai. Karon omono tei kaisa kaisa borok rok kwbangma proshno khaipan nijino conscious siwi saimanwi tabuk poriskar clear wngya. Karon o hao o ter belai kotorma ter. Protekta jatini no kaisa kaisa laibumani kaisa historical record tongo. Karon o terno naharwi naikhe chini dopha bwswk kuchugo sarjak tongmani. Je dopha kwplai khai wngmani ter. Je terno chwng manwi phaimani. Je o ter wngkha choba khai kwplai wngmani ter. Khibiro borok songram ma khaio choba khaio. Choba o chini bubagra kwplai wngwi paimani a ter abo khe belai kotor ter. Nahi naikhe obo aswk chikon ya. Chwng onek khe uansugo, combine khe khai khe tongthogo. Ang uansukma khai sara Tripura ni joto nukhung nukhung no o terno borom rina nango. Jephuru amotwi khai borom rinani bagwi chwng sisajak wngmano, bwkhani mokol phiyogwi nukgano, aphuru sarthok wngnai hinwi teibo ang mone khai. Jemon chwng Hangrai terno chwng palai tongo. Abo compulsory ma palaio, buini thani rang solok nai phano khalaio, dar nai phano khaio, ahai khe phano khaio. Kintu o ter khai chini dophani kaisa belai kwplai tongmani ter. Obono no chwng belai khai sina nango, saimana nango. Tei obono taklai teibo kaham khe chwng khainani hinwi chwng uansuk laijak. Ah jagao chini kwbangma sikkito intellectual bororok obono naharwi tongo. Karon Tripura ni laibuma aste aste develop wngwi phao, upgrade wngwi tongo. Abo all over world o thang sogwi o hani chitro no nahai naikhe belai kotor laibuma. Abo chwng belai sitai kwlai. Abono chwng bwkha chikon bai naharkai uansukkai chaya, belai kuar khe uansukna nango. Boni bagwi o terno taklai chwng kaham khai khlaina thangwi tongo. Asa khai jotono obono naharwi tongo. Tripurani laibuma o ter belai kotor hwnwi manijagwi tongo. Emonki sara all over Tripura, Tripurani phataro tongnai rokbo o terno kotor hwnwi borom rwi palaio. Boni bagwi khajani takhuk bukhukrok, Tripura hasteni joto bukung bara dopharok o terno borom rina nango. O terno twiwi chini full background bahai wngwi phaikha, tei bwskango tamo wngnai, abono chwng sina nango. Karon otitno bad khai bortoman wngya, bortomano bad khai bo bobisot lama chwng nugo. Chini laibuma yaphang bahai tongmani tabuk bwswk sok phaikha, tabuk theke bwswk teibo kuchugo kasana khai chwng teibo naharma khe thangna. Ani koimung obono taklai sat tongnai, kaham kwrwng khai khlaijagano. Kwbangma jaga khlaijak tongo, jemon Khumulwng rogo taklai aro kotor khlaijaknai hwnwi. Abo haino chwng chikon sakhai phano chwng belai kuar bwkha kuar bai chwng khlai. Abono ani social media no ani kha bai belai hamjakma ma yapharo. Mo hai kheno Tripura ni laibuma history no kisa chwng teibo kotor kuar khai phunugwi mankhai next generation rok abono nugwi teibo swrwngna phaising akok manai. Boni bagwi jotono ani kha kaham yapharo, kolok kok sana thangya, kwbangma kok sana thangwi jora teibo nang. Jotono sanja jorani kha kaham yapharwi ani kok sama orono mwthangkha. Jotono hambai.